ครับได้ค่ะยินนะครับครัค่ะบค่ะค่ะได้ยินค่ะครับก็ขอสวัสดีนะครับทางผู้ร่วมสัมมนาในวันนี้นะครับในห้องของเราวันนี้นะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เราจัดนะครับนะวันนี้เราก็จะมาในเรื่องของอ่าไฟเซฟตี้เหมือนกันนะครับนะซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ดีนะอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ดีต้องเราเรียนรู้กันนะครับเรื่องของอ่าไฟโปรเทคชันที่มีแนวคิดที่ต่างออกไปนะจากเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ก่อความกังวลใจให้กับเรานะครับในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะแล้วไปเกิดอุบัติเหตุในอาคารด้วยนะครับนะอันนี้ก็ต้องดูแลกันแล้วก็มีแนวคิดกันขึ้นมานะในอีกแบบหนึ่งในเรื่องของพาสซีฟนอกจากเป็นเรื่องของแอคทีฟแล้วเนี่ยซึ่งในเรื่องแอคทีฟในเรื่องของอ่า Active Fire Protection เองเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรที่มันคืบหน้ามากนักนะครับในเรื่องของการป้องกันรถ EV นะครับแต่ว่าในส่วนของ Passive ก็เริ่มเข้ามามีแนวคิดแล้วนะครับก็ถือว่าดีนะครับวันนี้ก็ได้รับอ่าความรู้เคราะห์นะครับจากบริษัทโลโกเทคนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนของเราวันนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงเรื่องของอ่า Passive Fire Protection นะครับนะก็ดูเนื้อหาแล้วบางส่วนนะครับก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีก็อยากจะฟังให้จบเลยนะวันนี้นะครับถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีในด้าน Passive นะซึ่งเราอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำมากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการก่อสร้างอาคารนะครับนะก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับก็มีเนื้อหาหลายส่วนนะครับเช่นเรื่องของการป้องกันโครงสร้างนะเรื่องของอ่า structure coverage นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่จะช่วยให้อาคารนั้นมีความทนไฟมากขึ้นนะครับเรื่องของ compartment นะทั้งในส่วนของไฟวอลแล้วก็ไฟฟอร์ด้วยนะครับก็ต้องเสริมกันให้เพื่อความแข็งแกร่งและให้มีอัตราเรตติ้งไฟเรตติ้งที่มากขึ้นนะครับเรื่องของไฟ stopping ก็มีนะทั้งใน vertical แล้วก็ horizontal นะครับเสริมเช่นกันนะเรื่องของ smoke detection แนวคิดนี้ก็ดีนะอยากเห็นเลยนะครับเรื่องของsmall detection ที่อ่าเป็นดักนะครับดักส่งลมส่งควันนะครับที่มีความแข็งแกร่งนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ขอเชิญนะครับก็จะมีวันนี้จะมีท่านวิทยากร2 ท่านนะครับมีคุณจรชานะครับผู้จัดการฝ่ายเทคนิคระดับภูมิภาคนะของบริษัทโปรแมทนะครับเอเชียนะครับประเทศมาเลเซียแล้วก็คุณมนตรีนะครับศิลครินทร์นะครับด้วยการฝ่ายเทคนิคบริษัทเลโกเทคจำกัดนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเราแล้วก็เคยได้มาบรรยายในห้องของสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารมาบ้างแล้วนะครับวันนี้ก็ได้เจอกับท่านอีกนะครับน่าจะมีความรู้มากมายวันนี้ก็จะได้รับฟังได้เรียนรู้กันในเทคโนโลยีใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆนะครับก็ขอมอบห้องนี้ให้กับท่านทั้ง2 ท่านวิทยากรเลยครับแล้วก็กล่าวสวัสดีนะทั้งสองท่านวิทยากรทั้งท่านจรชานะครับคุณจรชาแล้วก็อ่าคุณมนตรีด้วยนะครับแล้วก็ขอกล่าวเปิดการสัมมนานะตั้งแต่เวลานี้ไปเลยครับขอบคุณมากครับค่ะขอบคุณค่ะค่ะถัดจากนี้ไปนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรนะคะทั้ง2ท่านคุณจรชัยและคุณมนตรีนะคะคุณจรชัยคะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับครับคุณมนตรีคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะก็เดี๋ยวผมยกเวแชทีให้ร์สไลด์คุณนะครับมนตรีเลยค่ะได้ครับค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับ John Chai it's time to start Okay, thank you. Thank you, BSA. Can everybody hear me? Is it all right? The microphone. Can you hear me? Yes I can hear you everyone everyone hear you Good. Okay, thank you. Okay, good evening, everybody. Thank you, firstly, BSA and also Lacotech to invite my side over here to present a very, very interesting topic. I think this topic has been trending, in fact,
right? Not only in Malaysia and I think in the region, everybody was talking about it, okay, about these EV cars, right? Okay, so today, firstly, we need to understand generally the history of these EV cars, and then we go into the mechanism of these EV cars and what actually causes the fire, right? And then we roll up some strategy, some fire protection strategy to combat the fire itself. Okay. Can I have the next slide? Okay, EV cars is nothing new. Actually, it started back in 19th century, right? Very surprised, right? Because the voltage is actually developed during the early 19th century, discovered by Alexandra Volta, right? So throughout the 19th century until late 19th century, when they first created the automobile, actually they used the electric, right, to move the vehicle itself, right? So this has been going on until the World War One, right? So when during the World War One, it actually pushed everybody to the countryside. From the city, they push everybody, the population, to the countryside, right? So after the World War One, when people start to come back to the city, it's a big distance. That's where the battery no longer relevant, because if you imagine during the early 19th centuries, right, the battery technology is not there. So it's actually meant to travel a very short distance. But after the World War One, the people want to come back to the city and they found that the world is bigger, right? So at the same time, the combustion engine using petrol developed by Ford, they start to penetrate the market, and it is more feasible to drive a petrol-driven car instead of small little electric vehicles. And that goes on and on until today, right? So until 21st century, late 21st century, we know the technology has been improve on the batteries, and there goes the EV cars. I believe today, I think there's quite a large audience here. I think some of you might be driving EV cars now, right? To be clear, today the presentation, I'm not a EV car, I'm not a anti-EV cars, okay, right? So I just want to make sure that people understand what is happening, right? How the fire actually created from these EV cars, right? Don't get me wrong, doesn't mean that all EV cars will get caught fire later on, right? So, okay, so rest assured, I believe the car manufacturer are doing their best to make sure the car is very, very safe here, okay? Do you need translation? No. Okay. Let's next slide, please. Next slide, please. Hello, are you hear me, George? Yeah, I can. I would like to wrap up a bit in Thai version. Thanks. ฮัลโหลครับได้ยินนะครับจริงๆ EV car ไม่ได้เรื่องใหม่นะครับในเมืองในโลกเรามันเกิดมาเกือบ200 ปีแล้วนะครับแล้วก็มีการพัฒนาการจนถึง World War One นะครับ World War 1นะครับ
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็ได้มีการพัฒนาต่อเนื่องจนกระทั่งมีการในเมืองเนี่ยใช้กันได้อย่างแพร่หลายจนกระทั่งเกิดไปนอกเมืองแล้วคุณจะเป็นต้องไว้ในระยะทางที่ไกลขึ้นแบตเตอรี่มันก็มีข้อจำกัดของมันนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเฮนรี่ฟอร์ดก็มีการพัฒนารถสันดาปภายในขึ้นมานะครับรถแก๊สโซลีนต่างๆซึ่งมันก็พัฒนาดีกว่ามันก็เลยจนกระทั่งถึงบัดนี้และซึ่งปัจจุบันเองก็วิวัฒนาการเรื่องแบตเตอรี่ก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆอย่างที่เห็นมีรถ EV เต็มไปหมดเลยซึ่งเราไม่ได้แอนตี้ EV นะครับเพียงแต่ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย EV ค่อนข้างมีบทบาทมากแล้วก็มีความสามารถในการทดแทนแก๊สโซลีนเกิดขึ้นแต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาคือเรื่องของการเกิดการเพลิงไหม้ดังกล่าวนะครับ yes Okay, next slide, please. Okay, so there's a renewed interest lately. So the government, I think most of the countries, there's the initiative from the local governments that giving a lot of incentive, right? If we were to push the EV cars, right, on the road. So you can see, basically, like example in Malaysia, I think the government actually subsidized a lot on the EV cars, right? So I believe in Thailand too. So the push is there. So they create a demand from everyone, each of us. In fact, personally, myself, I think I'm quite interested in getting one EV cars as well, right? So on top of that, EV cars, if you have driven a EV cars, is very quiet. In fact, it's very nice to drive, right? So that is the consumer interest, right? Compared to combustion engine cars that is quite loud, right? So this is very low noise. For the environment's sake, is less polluting the environment, right? Because it doesn't emit any fumes at all, right? And if you have driven a EV cars, you know the car manufacturers, the day you buy the EV cars, they actually said that you don't have to come back every 10,000 kilometers to do your servicing. You don't need to change engine oil, right? So in fact, it's a very low maintenance car, right? So of course, for better performance, you can know for internal combustion engine cars, the engineers has been working throughout 50 years, I think, is just to improve the pickup speed of the car, the efficiency of an internal combustion engine. But EV easily beat them, right? Example, EV cars can speed from 0 to 100 km per hour less than 5 seconds. But that will take a Ferrari to do that, or Lamborghini to do that, right? So you just need to pay a normal price, you get such a performance car, right? So there's many cost saving coming in as well, given by the government, right? So that actually caused the renewed interest for every one of us here. ครับก็ไม่เป็นที่สงสัยเลยนะครับว่าปัจจุบันเองมีการ drive on จาก government ภาคอุตสาหกรรมต่างๆให้เกิดมาตรการที่ผลักดันให้เกิด EV car มากขึ้นในปัจจุบันซึ่งถ้าเห็นว่าbenefit ที่ใช้รถ EV อย่างเมื่อกี้ที่คุณจรบอกก็คือmaintenance ก็ต่ำนะครับเสียงก็น้อย pollution ก็น้อยมากนะครับเร็วกว่ารถสันดาปภายในด้วยแล้วก็ cost saving อีกต่างหากนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลปัจจัยที่ทำให้เกิดการสนับสนุนให้เกิดมี EV car ในปัจจุบันนะครับ Okay. yes next I think slightly up. Okay, what the statistic has actually show in terms of fire. Now we talk about the fire between a hybrid car, internal combustion engine car, or a EV car, right? If you Google, you can easily see most of the statistic actually shows that the highest percentage that a type of car that can cause fire, in fact, is hybrid, right? And if you look at the EV, it's very, very minimal,
the chance of EV car getting fire is almost like less than 30%, right, out of the survey. But it depends how you actually read this type of statistic. If you look at it, if this statistic is done by a pro EV car person, he will present something like me, right? If Yes. this statistic is presented by an anti EV car person, he will definitely say another way around, right? So basically, if you look at the statistic, until today, EV cars is only on the road for the last 4 years or maximum 5 years, right? So the number of cars on the road is definitely less than the petrol engine or the hybrids, right? So the fires recorded is definitely will be less, right? So this is the other way around to interpret this type of statistic. Regardless of whether there's a fire or just one fire, right? So it's not about which type of car catching fire now. It's about the cars that caught fire and coincidentally is parked in your garage or your parking lots, the consequences that is created. Montreal? Yes. Okay. This ตรงนี้เป็นสถิติสามารถ Google on ออนไลน์ได้นะครับอันนี้เราเพียงแต่สมมุติให้นำมาให้เห็นว่าสถิติในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเรื่องของไฟเคสต่างๆนั้นไม่ว่าจะเป็นรถไฮบริดรถแก๊สโซลีนรถ EV ต่างๆมันมีโอกาสในการเกิดทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะอยู่ในมุมมองที่รัก EV ไม่รัก EV นะครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เกิดอยากจะบอกก็คือว่าไฮบริดแก๊สโซลีนหรือ EV ต่างๆที่เกิดขึ้นมันเกิดอันตรายทั้งสิ้นนะครับแล้วมันก็เจเนเรตปัญหาที่ตามมาทั้งบ้านเรือนบ้านพักอาศัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ามันพักอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกันครับ Okay, next slide, please. Thanks. Okay, this coming two slides actually I extract from your local newspaper. Generally, I see last year there is some incident, right? So there's EV cars and battery store in Bangkok. Concerns that's raised because there's a fire actually happened on that, right? So the next slide is another fire come out from a brand new EV cars, right? So it does happen actually, right? So if this incident, this is okay because it's outside the building, right? So later I will explain why it's okay and why when is the situation which is not okay actually, right? So next slide. This is an incident that happens at 2017, which is not caused by EV cars, right? So it's caused by internal combustion engine cars, right? So this happened in UK, which thousands of cars is being damaged, right? This picture is to show how bad it is if there's a car in fire that happened inside your car park area. อันนี้ที่ผ่านมาก็สังเกตเห็นว่าตั้งแต่มีข่าวมีเรื่องของการเกิดเพลิงไหม้ของรถ EV ต่างๆนะครับทั้งบนถนนท้องถนนที่จอดรถอาคารต่างๆซึ่งก่อให้เกิดปัญหาทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าจะมากน้อยต่างๆมันมีวิธีการในการควบคุมยังไงเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่อังกฤษนะครับ Okay, let's understand what is this EV car actually, right? The whole car is made of either aluminum, steel, right? Then why it can actually burn so fiercely if it caught fire, right? So if you look at the mechanism of this EV car, in a very, very layman, it's very simple, actually. It's nothing. Unlike
the internal combustion engine petrol-driven car, there's the big complicated engine, right? And there's a lot more mechanism inside the car itself to drive the particular car. But if we come back to this EV car, it is just the motor, the converter, and the batteries. Besides all the suspensions, your tires, your other accessories, right? So, but this motor actually is something like the one that you have in your house, you know, the fan that can turn, right? It's just a bigger size type of motor, right? It need to be driven by electric, okay? So now those motor will not cause any fire actually, all right? So then if you look at we zoom in into the battery, all right? What is this lithium-ion battery? This lithium-ion battery is actually, it is nothing new. It's just the 1800, 500 milliwatt hour small little battery as you see in the picture there, and they combine together each module, right? So the whole battery pack comprised of typical EV cars have 6,000 of it inside this module, and it is being encapsulated after that with a steel casing itself to generate the electric or to charge up the battery itself. ครับถ้าเทียบกับเครื่องสันดาปภายในจะสังเกตว่า EV car มีอุปกรณ์น้อยนิดมากนะครับถ้าเทียบกับตรงเครื่องสันดาปภายในนะครับแต่ปัญหาหัวใจสำคัญคือตัวแบตเตอรี่เซลล์นะครับที่อันเล็กๆนะครับเพียงแต่ว่ามัน compact โดยใช้ปริมาณที่มหาศาลมากนะประมาณ6,000เซลล์อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็มีการ compact ให้แน่นนะครับซึ่งอันนี้เป็นหัวใจที่ก่อให้เกิดปัญหาได้ค่อนข้าง serious นะครับ Okay, let's zoom in further. The battery itself, right? What made of a lithium-ion battery is actually still the same principle. It's the cathode and the anode. There's the positive, there's the negative cathode, anode. And inside the battery is the liquid electrolyte, right? To conduct the lithium ion, right? So generally when you charge, the positive lithium ion will swim to the negative side, right? So when you discharge, when you start moving your vehicle, everything, the negative will go to your positive cathode there and discharge it out, right? So if you look at the battery itself, there is nothing combustible. The cathode and anode is metals, right? So the electrode itself is liquid, right? So when we look into this liquid, I think there's a lot of study on this liquid. It's a combustible liquid, right? So that is the first point which the engineers or the scientists will look into it and see why it actually will actually cause fire. โอเคครับอันนี้เราโฟกัสในเรื่องของลิเธียมแบตเตอรี่ไอออนนะครับจะมีขั้วแคโทดแอนโนดซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้านะครับแล้วพลังงานที่เกิดขึ้นให้กับรถไฟฟ้านะครับมีทั้งชาร์จแล้วก็มีดิสชาร์จนะครับซึ่งภายในก็มีแต่ขั้วซึ่งเป็นโลหะซึ่งมันไม่เกิดปฏิกิริยาการเกิดระเบิดอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในก็คือตัวลิควิดภายในต่างหากที่จะก่อให้เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นลุกไฟไหม้ได้นะครับ So what actually causes the fire in the battery, right? In the battery is just like a gas cylinder, imagine, right? So but inside the electrolyte, as I said, is a liquid, right? So when it is heated up, it start to evaporate. When the liquid evaporated, it actually exert a pressure onto its battery cell itself, right? Until an extent
the battery lining will crack open and the fumes will come up from the battery itself, right? So if there's a source of ignition, it will cause the fire actually. But if you look back in our world of fire engineering, fire triangle, you need a fuel, you need oxygen, and you need the heat to actually produce the fire. So in this instant, the fuel is actually the electrolyte, right? Secondly, where is the oxygen come from? The process of charging between metals that emit oxygen itself and with your internal circuit that is moving, that produce the heat, this actually fulfill the fire triangle, right? So if you have this type of situation happen in your battery, automatically it will actually ignite and cause the fire itself. ครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่โอกาสที่ไฟจะเกิดขึ้นกับแบตเตอรี่ดังกล่าวได้นะครับก็คือเกิดความร้อนเกิดแรงดันเกิดการแตกของบรรจุนะครับซึ่งถ้ามีเชื้อเพลิงนะครับมีไฟแล้วมีออกซิเจนก็ทำให้เกิดการจุดประกายไฟดังกล่าวเกิดขึ้นเกิดการลุกไหม้ขึ้นมาได้ซึ่งการลุกไหม้ดังกล่าวก็จะเกิดอุณหภูมิสูงถึง427องศาเซลเซียสนะครับ Okay, so we know how the fire started now, right? So it's underneath of the car from the battery, right? So you can see here the picture. If there's a fire from the EV cars, in order to extinguish the fire, the firemen have to jack up the car itself, right, to extinguish. So now this is just to think. Wait, hang on a minute. This is just to see if there's a sprinkler trying to extinguish EV cars on fire. Can you actually extinguish the fire? You won't, because the fire is coming from underneath itself, right? Not to forget, in order to put up EV cars on fire, you need at least more than 100,000 liters of water to do that, right? So you can imagine you need 100,000 of your mineral water bottle to put out the fire. Actually, that's a lot of water. Not to forget the water that is being splashed into the EV cars. Where did it go? It will drain to your drain, and then it goes to your river and pollute your river as well, right? So those are some consideration I think we have to think about it, right? So besides that, because just now I mentioned there are 6,000 batteries in it, it will cause a thermal runaway and it will burn hours and hours. Not like our normal fire, you can actually just extinguish it within 1 or 2 hours. Once it starts burning, it will have a chain reaction. Slowly it emit another fumes and keep on continuously burning, right? So, and the fumes that actually emitted from the fire is very, very toxic, which I will cover on that later on. ครับโดยการดับไฟของรถ EV นะครับก็ใช้ปริมาณที่สังเกตนะใช้ปริมาณน้ำที่มากกว่ารถสันดาปภายในทั่วไปอยู่หลายเท่านะครับจากแสนกว่าลิตรนะครับเปรียบเทียบกับตัวสันดาปภายในอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 ลิตรนะครับการเบิร์นก็นานกว่านะครับใช้น้ำเยอะกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำที่ชะล้างตัวแบตเตอรี่ไปเมื่อสักครู่ที่คุณจรแจ้งนะครับก็คือว่าตัวน้ำเองเนี่ยมันก็จะท็อกซิกลงไปในสภาพแวดล้อมดังกล่าวด้วยนะครับอีกอันก็คือโอกาสในการเกิด re-ignition ก็จะสูงกว่ารถสันดาปภายในนะครับสุดท้ายก็คือแก๊สที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นแก๊สพิษ
นะครับ So these are some of the example of the EV cars on fire, and we can see a trend here, right? This fire is taken in different location, right? So, but we can actually confirm basically the fire is coming from underneath of the car, right? And you can see the second picture is happened in China. The person tried to extinguish it. There's no way you can extinguish it because the fire started in the battery, is encapsulated in a metal plate. Inside is all heated up, and slowly they are releasing the vapor, the fumes, the combustible fumes, and it keep on burning and burning. All right. So this is how bad it can be. And this incident happened outside. So it's not much of a problem, right? Because the smoke can dissipate into the air. What if this happened in your underground car park? Which actually it does happen. I believe most of you online here read the news recently in Korea. It happened in the underground car park. 150 vehicles damaged, more than 20 people injured by the smoke inhalation, and the whole building occupants has to be evacuated, right? And the car manufacturer have to compensate with these losses on that. ครับอันนี้เป็นวิดีโอเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละที่นะครับจะสังเกตว่าแบตเตอรี่ที่เกิดขึ้นการเกิดไฟไหม้มันจะเกิดด้านใต้ท้องรถเสมอนะครับเพราะแบตเตอรี่มันอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งวิธีการในการดับเพลิงดับไฟดังกล่าวมันค่อนข้างยากเพราะเนื่องจากว่าแพ็คแบตเตอรี่มันคอนซีลอยู่ภายในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการดับเนี่ยมันต้องหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับวันที่คุณเอาออกเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเกิด reignition ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับได้ง่ายกว่า รถสันดาปภายในนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตว่าไอ้นี่มันอยู่ภายนอกอาคารทั้งหมดเลยแก๊สฟิล์มอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมัน expose ถูกอากาศบรรยากาศภายนอก ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดอยู่ภายในอาคารนะครับปัญหาดังกล่าวจะเกิดเป็นอย่างไรบ้างซีเวียแค่ไหนนะครับ Okay, the next video here is about vapor cloud explosion, right? And the one that I mentioned just now happened in Korea is exactly the same thing. It's a vapor cloud explosion. So how did it actually happen? Which is the battery is already heated up, right? And exert certain pressure into the battery pack itself. The fumes, the vapor start to leak out of the battery pack until an instant it just exploded, right? So this term is very common, right? Of course, when it doesn't happen in all EV cars, right? It's just maybe 100,000 vehicles, maybe one will have this type of incident if the battery, the reason behind is the car manufacturers was saying that maybe it's the battery defects, something like that, the sensors defect, right? Because I trust there's a lot of sensors detecting the car itself, right? So if the battery is heated up, it will actually automatically cut off all the switches, everything, and prevent it from moving, right? So, but there are still, of course, 100,000 cars or 1 million cars, maybe one or two cars may have such a problem, right? And coincidentally, is being parked inside your parking area. So this is what will actually happen. ครับอันนี้ก็เป็นวิดีโอภาพที่เกิดที่เกาหลีนะครับซึ่งมีปัญหาเกิดจากแบตเตอรี่ที่มี
มีผิดปกตินะครับอาจจะเกิด1ในล้านเกิด1ในหมื่นนะครับอันนี้ก็สุดแต่ manufacturer ดังกล่าวที่จะanalyze ขึ้นมานะครับแต่ว่ามันมีโอกาสในการเกิดนะครับเพราะงั้นเราก็มีวิธีการอาจจะต้องมีหามาตรการวิธีการต่างๆมา protect ปัญหาไม่ให้เกิดลุกลามไปใหญ่มากกว่านี้นะครับนั่นคือประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ So now, what you see after these presentations, maybe tomorrow or this weekend, when you go to your shopping mall, you can start to be more observant, right? You can actually see EV cars. If you are driving a EV cars, most of the shopping malls treat you as a VIP. Now, you can park in front of their lobby, access lobby to your shopping mall, right? Which is very dangerous. If the EV cars caught on fire, what will actually happen? The smoke, first thing, will find a way out of the building, which next to it is your access door to your shopping mall, right? It will be catastrophic, basically, right? So some local building regulations have already prohibited this when you want to install EV chargers or parking your EV cars next to the access to your shopping malls, to your public buildings. Okay, so they are suggesting that, like the picture on your left, you can see if that parking mall there's opening, a lot of opening, then it's okay. You can do your charging over there. It's not a problem. If there is a fire, at least the smoke and the hot gases can go out of the building. And the third picture, that the car on fire above, do you actually have a smoke extraction fan above of it? Most likely not. Which even in my country, I go around, I didn't see they do that specifically for the EV cars, right? So this is to actually to extract all the fumes, right? When we talk about fumes coming out from the EV cars, we are talking about hydrogen fluoride, which is very, very toxic. If you inhale it, in long term, it will damage your lungs, right? It will irritate your eyes. It will cause nausea, right? It will cause you to faint if you inhale it, right? So this is some very important message which all of us have not experienced it, right? It just take one incident for people to experience that, right? So, but the science already tell you this, okay? โอเคครับคุณจรให้เราไปสังเกตห้างสรรพสินค้าต่างๆในประเทศไทยนะครับว่ามีการจอดรถที่ใช้ระบบ EV ตรงไหนบ้างนะครับถึงสิ่งที่ซีเวียที่สุดก็คือถ้ามีการพาร์ค EV car ใน entrance area ที่จะเข้าห้างสรรพสินค้านะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่อันตรายพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ดังกล่าวแล้วเนี่ยก๊าซพิษนะครับต่างๆไฮโดรเจนคลอไรด์ต่างๆที่จะเข้ามาสู่ข้างในอาคารเนี่ยก็จะเข้าได้ง่ายแล้วก็ทำอันตรายกับคนที่อาศัยอยู่ได้ค่อนข้างมากนะครับถ้าเทียบกับรูปซ้ายมือถ้าเป็นจอดอาคารชั้นบนดาดฟ้านะครับชั้น2ชั้น3ที่มีการอากาศ ventilation ถ่ายเทอยู่ซึ่งก็จะซีเวียน้อยลงเพราะว่ามันมีการถ่ายเทเอาความร้อนเอาควันออกนอกตัวอาคารได้ง่ายกว่านะครับที่มาเลก็ประเทศเขาเองเขาก็มีมาตรการในการ suction ก๊าซพิษดังกล่าวออกนอกตัวอาคารโดยใช้ไอตัวดักexhaust duct นะครับ ventilation ออกนอกตัวอาคารนะครับ Okay, so now we already go through the first part. We understand how the fire started. Now, how we going to fight the fire? Okay, so that is the strategy. I believe most of you have heard about the active and maybe not so much about passive, right? So today, this presentation is to make sure everybody will understand
I hope I try to explain in a very layman. All right. So active. Everybody was talking about trying to extinguish the fire, trying to suppress the fire, right? So like your sprinkler system, and my friend Montre was telling me the blanket to cover up the fire if there's EV cars on fire. All those probably belongs to active side. They are doing some work, right? So on the passive, what we are doing actually, have you ever think if all of this fail on the active side, the fire is out of control? Are you going to allow the fire to spread and burn your whole building down? Obviously not, because the building code, most of our local building codes actually have the passive requirement in place. The purpose is to prevent the fire spread from one area to another area, or from one premises to another premises, right? So those are called passive fire protection system. ครับหลังจากที่เราปูพื้นตั้งแต่แรกว่าอ่า EV เกิดขึ้นมามีปัญหาอะไรการเกิด ignite มาเกิดจากอะไรบ้างสาเหตุความรุนแรงความร้ายแรงของมันเป็นยังไงคราวนี้เรามาดู strategy ในการที่จะมา protection ตัวการดับไฟนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็น active และ passive นะครับ active ก็เราต้องการที่จะดับหรือดับเพลิงให้เร็วที่สุดนะครับหรือการใช้ตัวอุปกรณ์ที่เป็น active fire alarm นะครับ sprinkler system หรือแม้กระทั่งตัว cover นะครับเพื่อช่วยในการชะลอแต่ประเด็นก็คือว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว passive ซึ่งตัว passive เนี่ยทำหน้าที่ในการชะลอหรือหน่วงการ collapse การพังทลายของโครงสร้างโดยยัง existing ป้องกันในกรณีที่ active มันไม่ทำงานหรือมีประเด็นปัญหามันอย่างน้อยๆ passive ก็ยังทุเราประเด็นไม่ให้ลามได้อย่างรวดเร็วนะครับไปอย่างที่อื่นได้อย่างง่าย So the scope of passive fire protection, our main objective, if you see, is never to try to suppress the fire, try to extinguish the fire. No. But our main objective, our main purpose, the first is to protect the occupants, the life of the people inside the building, right? So example, if there is a fire at your next room or underneath your level, passive fire protection will provide a barrier to prevent the fire from spreading to the top floor itself and give you ample time to escape the building. And at the same time, not to forget, our firemen will start to go inside the building and try to suppress the fire with their water, right? So lastly, of course, we try to protect the entire building from burning down, right? So this is the scope of passive fire protection. ครับเรื่องของสโคปของการใช้เรื่องของ passive fire protection นะครับอันแรกก็คือช่วยให้คนรอดตายนะครับออกจากนอกตัวตึกได้อย่างปลอดภัยนะครับอันที่สองก็เรื่องของการให้พนักงานดับเพลิงเข้ามาช่วยคนหรืออพยพคนที่ติดอยู่ภายในได้อย่างปลอดภัยเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือช่วยprolongหรือช่วยในการ protect building ไม่ให้มัน collapse ลงมาก่อนเวลาอันควรนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีอยู่ใน building code ของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ Okay. So how we do it? We implement a couple of strategy. The first we look into it is your building structure itself, right? So generally your building built of structural steel, right? So
as you know, steel will soften its property when it's heated up to 500 degrees, 550 degrees C. It will start to deflect, right? And the fire scenario that I have shown you just now, the cars on fire, all this, it can reach up to almost 1,000 degrees C, right? So when the steel is being exposed to fire, it will lose all its mechanical properties, its strength, mechanical strength. It will start to deflect. Your first thing it will actually happen, your building will start to collapse. Right. So if your building start to collapse, regardless of what active system you put in place is meaningless because it will just collapse. Everything will collapse. Right. ครับอันนี้เป็นตัวอย่างในเรื่องของ structure ที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเหล็กมีประเด็นเรื่องของความร้อนนะครับมันจะสูญเสีย strength หรือสูญเสียการรับโหลดรับแรงต่างๆที่อุณหภูมิสูงประมาณ550 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งจากวิดีโอจะเห็นว่าถ้าเกิดมันไม่มีการ protect หรือไม่มีการทำ passive vibration เลยเนี่ยนะครับโอกาสในการเกิดความเสียหายเนี่ยค่อนข้างเร็วกว่าปกติแน่นอนนะครับ Okay, this picture shows us how serious it can be. The column deflected after a fire incident. So a lot of people, I think, they actually told me steel is very, very strong. No doubt, steel is very, very strong during a normal condition. But during fire time, if it is not protected and is carrying load, it will actually start to deflect because it's already lose its almost like 80% of its strength in a high exposure fire. ครับตัวนี้เป็นรูปตัวอย่างของเหล็กที่สูญเสียการรับโหลดรับแรงต่างๆนะครับที่อุณหภูมิที่สูง550 องศาเซลเซียสนะครับ Okay, this is another picture to show you. It's no rocket science actually. This is natural. When there's a car on fire, the hot gases, the fumes will rise, right? Because it's lighter in density, so everything will go up, right? So if this car is inside your car park, the first thing the fire will be attacking is your floor slab above your car park, right? So of course, if you look at your slab, it is made of concrete, it's very strong, but during fire time, it's not. Because concrete will actually spore, will actually start to crack and spore in a high heat because there's a lot of moisture that is inside your concrete, right? So it's heated up and it will start to pressure the concrete itself and it start to fall off, right? So, and it will actually expose your reinforcement bar in it. And back to just now the theory, when your reinforcement bar is exposed, what will actually happen? The steel loses its strength and your floor level will start to collapse. Okay? ครับที่ภาพทั่วไปของการเกิดปัญหาเรื่องของไฟไหม้รถไฟฟ้านะครับความร้อนก็จะแก๊สก็ต่างๆก็จะเกิดขึ้นปะทะขึ้นด้านบนนะครับถ้าลองจินตนาการว่าถ้าเกิดมันอยู่ในอาคารใต้ถุนนะครับด้านจอดรถใต้ดินนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นความร้อนต่างๆจะสะสมที่ใต้ท้องสแลบทำให้เกิดการ correct ของรีบาร์ต่างๆได้นะครับ Okay, these are the left-hand side picture is to show you the spalling of the concrete, how it looks like. And the right-hand side picture is how we actually protect it with a layer of fire-resistant board, right? This is a project in Australia when they have EV cars, EV charging base underneath of it. They will put a layer of protection onto their concrete structure itself. ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต
ตัวอย่างนะครับที่ชี้ให้เห็นเรื่องของความชื้นที่สะสมอยู่ในคอนกรีตแล้วเวลาโดนความร้อนมันจะเกิดการระเบิดเกิดขึ้นได้นะครับนี่เป็นโซลูชันที่ออสเตรเลียนะครับมีการทำ protection slab ด้านล่างนะครับเพื่อกันการประทุการระเบิดของความชื้นของโครงสร้าง So what is the solution then for structural steel protection? In the market, generally you will only see 3 types of protection. One is being made by boards itself. The other one is spray materials. You spray it is a vermiculite layer, right? And thirdly, the last picture you see on your far right-hand side is the intumescent paint. I think 20 years ago when I started in this industry, I think intumescent paint is very expensive. But I think until today, the technology has been improved. A lot of people are doing it. The price are quite low, right? So a lot of projects are using this intumescent paint instead of the vermiculite spray. So when you should use a board encasement, when you should use a spray materials or intumescent paint, it is much dependent on your design. Generally, if you want to display your steel structure without losing the identity of the steel structure itself, then I suggest you should use an intumescent paint, right? So, but if a steel structure that is not visible to anyone, right? You're not maybe inside your maintenance room, you can see your steel structure. Then you can do the spray, vermiculite spray, fire protective material onto it, which is much cost effective, right? And alternatively, you can use the board encasement if you want to, right? So these are the 3 available solutions in the market to protect structural. ครับตัวอย่างนี้เป็น3 solution นะครับที่สามารถที่จะใช้ในการ protective ของตัว steel structure ได้อันแรกก็เป็นพวกระบบ board system นะครับอันที่ 2จะเป็นระบบ spray apply นะครับระบบที่ 3ก็จะเป็น intumescent paint นะครับซึ่งบ้านเราก็จะมีทั้ง3 solution นี้อยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับการจะเลือกใช้งานของแต่ละประเภทนะครับเมื่อกี้คุณจรบอกว่าintumescent ถ้าเกิดต้องการโชว์ผิวแสดงผิวความสวยงามก็จะใช้ในเรื่องของ intumescent paint มากกว่าสเปรย์เพราะว่าสเปรย์ผิวอาจจะค่อนข้างหยาบขรุขระนะครับแต่ว่าก็จะมี performance ที่ดีกว่านะครับแล้วสามารถจะเลือกเป็นระบบบอร์ดก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการ application ในการใช้งานนะครับ Okay, the next strategy that we apply in passive fire protection is compartmentation. I believe architects, maybe engineers like you guys also have heard of this word in fire protection world, compartmentation. Compartmentation is also very important. It's one of the aspects that to prevent a fire spread from one area to another area, right? So basically, if there's a fire in next room, we make sure that the fire will burn inside that room itself without spreading to another room, right? So example, if you stay in a hotel, unfortunately there's a fire, you try to escape through the escape staircase and you safely evacuate from the building. How come you wouldn't feel there's any fire attacking that particular escape road? Because it is being compartmentalized. It's already compartment by itself. So it's relatively safe. So this is the concept of compartmentation. ครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ไม่ได้เป็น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 ชื่อใหม่นะครับทุกท่านก็ในในเรื่อง Fire Life Safety เนี่ยก็เป็นที่เข้าใจกันทุกท่านอยู่แล้วนะครับเรื่องของการทำส่วนกั้นแยกนะครับความปลอดภัยในการหนีออกนอกตัวอาคารในการทำกั้นแยกในส่วนที่เซฟโซนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผนังหรือพื้นนะครับ Okay. So this compartment is already exists in most of our buildings,
right? The next round, when you go to the shopping mall, you can see actually when you park your cars, when you start walking, accessing the shopping mall, you can see there's the fire door, right? Or there's a glass, most probably there's a fire rated glass, okay, to maintain a compartment by itself. So they actually separate the shopping mall and the car park. If you have a very large car park, you have a fire rated roller shutter to separate it. So it subdivided into many compartments inside a car park itself. So this concept already existed. It's just that most of us were never aware that it is actually is a firewall, it's a fire door, it's a fire rated glass, right? But it looks exactly something like your normal wall itself, right? So, but of course, it's not. All these are being tested, right? We have do a lot of fire tests to prove that it can achieve 2 hours fire rating or 4 hours fire rating on the performance. โอเคครับส่วนการแยกตรงนี้ระหว่างคาร์พาร์กิ้งกับส่วนบริเวณใช้งานภายในอาคารนะครับก็ต้องมีการทำประตูทำชัตเตอร์ทำกระจกกันไฟหรือชัตเตอร์กันไฟหรือประตูทนไฟซึ่งทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยจำเป็นต้องมีการผ่านเซอร์ติฟายต่างๆว่าถูกต้องตามมาตรฐานการติดตั้งนะครับตามมาตรฐานจริงๆนะครับเพื่อจำกัดบริเวณหรือกั้นบริเวณกันโซนที่มีอันตรายกับไม่มีอันตรายออกจากกัน Okay, so the solution for compartmentation generally is your wall, is your ceiling. And not to forget, above your ceiling, normally your wall will not go all the way up to the slab, right? So there is a big gap between your ceiling, your false ceiling, and your slab itself. So those are the area that the fire can actually go through from one compartment to another compartment. So there's nothing different you need to do in your car park. Maybe some of your car park already have all this in place, but I just want to emphasize is that we need to have this even more now if we start to put EV cars into the car parks. ครับอันนี้เป็นส่วนเรื่องของโซลูชันนะครับในเรื่องของการกั้นแยกทั้งส่วนผนังส่วนซีลิ่งหลังฝ้านะครับแล้วก็ส่วน cavity barrier ต่างๆนะครับที่ช่วยในการ separate area ต่างๆให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งาน Okay, the next approach, the third approach we have is we are dealing with fire stopping. What is this fire stopping? In a building, definitely there is a lot of cables, pipes, either plastic pipes or metal pipes, and many other services that penetrate through, going through one compartment to another compartment, right? Normally, the contractor will just drill a hole, then let your services pass through, and then they didn't do anything. They never seal it. During fire time, this will be a weak point. The fire will find a way, and because when there's a fire, there's a pressure created, right? So when the pressure become enormous, they will try to push and push to get new oxygen, which is all these PVC pipe will actually start to melt, and there's the hole created, and the fire can go through it and get fresh air and continue burning from there on, right? ครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือไฟ stopping นะครับวันที่เรามีการทำส่วนกันแยกที่ดีทั้งผนังทั้งพื้นต่างๆแล้วนะครับการเจาะทะลุทะลวงเพื่อผ่านนะครับในการช่องเปิดเรื่องของไฟช่องชาร์ปต่างๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟจะเกิดการ
จะส่งเกิดการทะลุผ่านได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของไฟสต็อปก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญและจำเป็นในการใช้งานนะครับเพื่อบล็อกการลุกลามของการไฟของการเกิดเปลวไฟต่างๆครับ Okay, next slide, please. Okay, so these are some of the solutions. So this picture actually I randomly get it from many car parks, and sadly to say, most of the car parks did not do their fire stopping properly. Right. So the example, the first picture, the PVC pipes going through on the next floor, it's just open like this, right? The first and second picture you can see, right? The third picture, there's a lot of cables penetrating through the floor slab, going upwards, and it just leaves like this, right? So just imagine if there's the EV car on fire down there, the first thing, the smoke, the fire, everything will try to find its way all the way up to your building, right? So these are some points that you need to notice. ครับนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับที่ทางคุณจรได้ไปถ่ายภาพมาจะเห็นว่ามีจุดวิกพอยท์ที่เป็นท่อประปาท่อน้ำต่างๆหรือท่อสายเคเบิลนะครับเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไม่ได้การทำไฟสต็อปที่ดีนะครับถ้าสังเกตว่าถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ EV ด้านล่างนะครับจะเกิดการทะลุผ่านได้ค่อนข้างง่าย Okay, this picture shows very clearly we are not trying to extinguish the fire, right? We are not trying to suppress the fire, right? Even some of the regulations, the building code, actually, like in Malaysia, they actually ask if you have a DC charger, you have to install a kill switch within 1 meter away. In case of an emergency, you can quickly reach it and off the switch, right? So, but that is not our scope. Our scope is actually more than that. We need to trace the cable, your DC charger that definitely comes with the 3-phase cables penetrating through compartments wall. Is that area being sealed off completely or not? That is our scope of work. I believe as a mechanical engineer myself, we look into all this basically to make sure we do the cabling. Then after that, the penetration, we need to put a appropriate correct fire stopping onto it. ครับอันนี้คือภาพตัวอย่างของการสถานีชาร์จต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราหรือที่ต่างประเทศนะครับก็จะจำเป็นต้องมีการทำเรื่องของไฟ stopping ช่องเปิดต่างๆเรื่องไฟที่มันเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งมี regulation เรื่องของการดับสวิตช์ไฟได้อย่างทันท่วงทีนะครับ Okay, the next slide. So these are the solution. Of course, you can easily, I think it's not only our group is doing all these fire stopping solution. You can see many other companies are doing so, right? More or less, it's generally we are talking about if you have a cable trays penetrating through it, you can seal it with a coating with mineral wool onto it. And if you have a metal pipes, you have a sealant with some foam at the back of it to back it up, and then with the PVC pipes, plumbing pipes, you have to install a collar, which will actually the collar will actually intermix and crush the PVC pipe during fire time and close up the gap, right? And not to forget in buildings, especially high-rise building, there's a lot of building joints, right? So it's for the movement of the building, but you need to seal off this gap, right? But at the same time, allow the building to move as well, right? So these are all those to maintain the integrity of the compartmentation itself. ครับอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของโซลูชันในการทำเรื่องของไฟ stopping ไม่ว่าจะเป็น cable tray นะครับเรื่องของ pipe ที่เป็น compressible และ non compressible pipe นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเรื่องของ gap control joint ในอาคารโดยเฉพาะอย่างตึกสูงอาคารสูงต่างๆก็จะมีเรื่องของ gap นี้เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะ
ราะฉะนั้นเราก็มีการทำไฟ stopping ให้ถูกต้องในเรื่องของการทำ compartment ไม่ว่าจะเป็น1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงหรือ4 ชั่วโมงนะครับ Okay, lastly, I would like to touch on is on one of the most important. Most of the time, I believe most of you will hear this statement. When there's a fire, it's not the fire that kill you; it's the smoke that actually kill you. So when we go back just now, the fumes that come out from the EV cars fires. It comprises of hydrogen fluoride, hydrogen chloride, hydrogen cyanide. All these fumes are extremely dangerous, basically, compared to a normal fire, right? Normal fire mostly contains of carbon monoxide, right? So, but this type of fumes coming from the lithium ion, right? If you inhale it, it go into your lungs, it will straight away damage your lungs, right? And it's something like our old days, the COVID, right? You cannot recover when your lungs is damaged. It's damaged, right? You cannot within a couple of years. Then it's okay, right? So this type of fumes need to be extracted out of the building as soon as it's being emitted from the fire itself, right? So how do you do that? Which you need a smoke extraction system to do so. This smoke extraction system is connected by ducts, but have you actually thought of it? These are normally you see in your car parks is just a steel duct, right? And from my experience of fire testing, steel duct during a intense fire will just collapse, right? It is not a fire rated duct, okay? Don't misunderstood. As a normal steel duct, you saw it in your car parks, those ventilation duct, those steel ducts, it will just deform and collapse during fire time. You have to install a fire rated duct system, right? In order to carry all these fumes, hot smoke, black smoke, carbon monoxide, and through your fire rated duct, which if you have a mega mall, a big building complex, it may run kilometers before it can be extracted out of the building, right? It can be that far, right? So this fire rated duct need to be installed. If you have a EV charger, in my personal opinion, I think it should be installed right above all these EV cars, right? So if in an event there's a fire, the smoke extraction system start to activate and start to extract all the smoke out of the building. If not, the whole area will be full of toxic fumes, black smoke, and even though the sprinklers start to suppress the fire, but it will take time. How do you actually expect the firemen to come in and suppress the fire? They can't even see, I think, when they go in, right? It's full of smoke, right? Okay? ครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นในเรื่องของการดูแลเรื่องของ EV car ในอาคารนะครับก็คือเรื่องของ smoke extraction duct นะครับซึ่งต่างกับดักที่ใช้ในการ ventilate ใช้ดักเหล็กมาใช้ในการระบายอากาศภายในอาคารนะครับตัวประสบการณ์จากคุณจรเองเขา recommend ที่เป็นอ่า ตัว exhaust duct ที่เป็น insulate duct ด้วยนะครับแล้วก็มีความสามารถในการทนไฟได้นะครับนั่นคือสิ่งที่จำเป็นต้องมีนะครับในเรื่องของการดึงเอาอากาศแก๊สที่เกิดขึ้นที่แก๊สพิษต่างๆหรือควันที่เป็นควันพิษต่างๆเกิดออกนอกตัวอาคารได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ
So that's the illustration of the fire. If there's a car on fire next to a parking lot, if you don't have a fire-rated duct, you can imagine the steel duct will actually start to deflect and it will become the road for the fire to transmit to another area as well. อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างถ้าเกิดไฟเลตตัวดักไม่มีความสามารถในการทนไฟได้ดีนะครับก็จะเกิดการ collapse แล้วก็ส่งผ่านไปยังบริเวณอื่นได้ง่ายนะครับและเกิดความอันตรายเกิดขึ้น Okay, if not, fire-rated duct system can be useless or even dangerous. This further to illustrate what I have said just now. If without the fire-rated duct, you can see the whole premises, not only your car park, the room, the office, your apartments above the ground, it will just all become all the smoke. ครับอันนี้ก็เป็นปัญหาภาพอิลลัสเตรตก็ปัญหาเรื่องของการใช้ดักที่ไม่ใช่เป็นไฟเลตติกดักนะครับ Okay, and one more point before I forgot. This is one of the very important thing that we need to consider. A fire-rated duct is not only bring the hot gases, hot smoke out of the building. It will pass through various compartments, right? And there is this term: is your fire-rated duct insulated or non-insulated? Right? Sadly to say, from what I have observed in most of the project are uninsulated duct. That means if this fire-rated duct passes through your escape passage, right? So there are people trying to escape for their life, but above your head is the fire-rated duct that carrying the hot gases, hot smoke out of the building. Just imagine if that is an uninsulated fire-rated duct. Even though you didn't see the fire, but you will actually feel the heat. And how hot is that? Hot is more than 400-500 degrees coming up from that steel duct, the fire-rated duct itself, right? And with such a condition, most probably the occupants will die of heat. ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องพิจารณาด้วยนะครับในกรณีที่ไฟเลตติกดักมันผ่านกรณีที่เป็น escape route หรือจำเป็นต้องผ่านทางที่คนต้องสัญจรนะครับตัวความร้อนที่เกิดขึ้นในไฟเลตติกดักเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับคนอาจจะไม่ได้รับอันตรายจากควันนะครับอาจจะได้รับอันตรายจากความร้อนแทนนะครับก็จะเป็นต้องมีการพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ Okay, so there are three in the market basically. If you search for fire-rated duct system, there are only three types in the market, right? One is you have a steel duct, you wrap it, you clad it with boards, with some rock wool inside, okay? Second, in the middle one, we call it a self-supporting duct, which without the steel duct, you don't need the steel duct, but you can use a fire-resistant board and make a duct itself, right? So all these solutions are tested, right? It's already, we have the test report, we have the assessment, the approval, everything on this. And the third one, the quite common is the paint, right? I believe some of you may have seen the whitish paint, right? They paint it onto the steel duct, right? Without raw wool. Those which, what I'm saying, those are integrity duct only, without insulation. Unless you as an engineer can prove that this fire-rated duct underneath, there is no people escaping, then you can use an integrity duct. But if there is people running for their life, underneath, most probably you need an insulated. Most probably this type of coated duct system have to be wrapped with the rock wool insulation, which
will provide the insulation, the required insulations. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Firelit Duct นะครับก็จะเป็นการใช้ตัว wrap ตัวดักอีกทั้งตัวดักสังกะสีพร้อมบล็อกวูนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นตัวใช้ตัวบอร์ดเป็นตัวตีดักขึ้นมาเองนะครับแล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นตัวโคตติ้งบนดักแล้วก็เพิ่มตัวอินซูเลชันที่เป็นบล็อกวูเข้ามาอีกทีหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมีการดูเรื่องของการใช้งานในผ่านทางสัญจรไปมาของผู้คนหรือเปล่านะครับ Okay, so those are the four strategy, the approach we put in place. I repeat again, which is one is the structural steel protection, second the compartmentation, third the fire stopping, and lastly the fire rated duct. Which all these type of strategy are already in place in most of our buildings, right? Some architects or engineers may not aware of it, so they never put it in. But most of the building regulation, building codes have already mentioned you need to do all this protective measure, right? So to conclude, application of passive fire protection cannot be disregarded, right, in any building projects. It actually prevents a fully developed fire from spreading and ensuring structural stability of the building in an event of a fire. As I said, we are not talking about small little fire. We are talking about the fire gone out of control when your sprinklers fail, like the Korea fire incident. The sprinkler is not working, right? Then the fire developed into a full-grown fire. That's where the passive fire protection comes into play, right? Second, each of passive fire protection system are unique by its own way. It will never be, as an engineer or fire engineer myself, I will never actually propose to any engineer or architects in a project without looking at their building plans, their design, or going down to the site. Because I cannot propose one solution that can fit into your project. Every project is unique by itself, right? So we have to actually evaluate the situation, give you the correct solution to fulfill your design needs. And lastly, I believe this is a responsibility of all of us here. It's not me as just a system solution owner, but the building owner, the architects, the consultants, until the installer who install our system. We need to ensure that they are competent enough to install our system. I have experienced before a lot of contractors, they challenge me, like they say that I have installed a partition for my last 20, 30 years of my work. This is the steel size that I'm using, but they are installing a normal partition. It's not a fire-rated partition. So it's different, right? So until the contractor, we are all responsible. In the event of fire, some developed countries like UK, they will have a thorough fire investigation and they will actually find whose problem, who actually, let's say, if the passive fire protection is not being installed, they will find out why it's not being installed, right? And if it is installed and why it is failed, right? So it will all back to us, everything, okay? ครับอันนี้ก็เป็น
ภาคสรุปนะครับก็อย่างที่ทางคุณจรได้แจ้งนะครับว่าเราได้คอนเซนเทรตในเรื่องของตัว structure steel structure โครงสร้างนะครับเรื่องของตัวทำ compartment ทั้งพื้นทั้งผนังนะครับเรื่องของ side stopping ต่างๆรวมถึงระบบ dark system เพื่อความปลอดภัยในอาคารนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับตัวการทำระบบ passive fire protection เนี่ยไม่ได้คำนึงถึงตัวไฟเล็กๆนะครับเราดูเรื่องของไฟขนาดใหญ่ที่ตัวระบบ active fire ทำงานแล้วไม่เต็มประสิทธิภาพหรือยังละหลวมอยู่นะครับซึ่งตัว passive fire protection ก็ช่วยในการชะลอในการ collapse หรือชะลอปัญหาที่จะเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับได้ซึ่งความรับผิดชอบดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นตัว system solution อย่างตัว โปรแมทเองนะครับหรือ building owner architect consult ต่างๆก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยเช่นกันนะครับถึงไปด้วยกันในเรื่องของความปลอดภัยของทางอาคารได้นะครับโอเค yes Okay, I think that ends my presentation for today. Okay, I believe so it's the questions time. I saw question there are some questions being posted online here. okay yes